כלב אחד, one man, one heart, very appropriate to gather together, the חשוב'ע קהילה, neighbors, חברים אין ישיבה, רבנים, in an evening of כאיש אחד בלב אחד, to pay tribute and respect and to think about and reflect on a חשוב'ע יונגערמאן whose heart stopped just a few weeks ago. You know, the Gemara tells us in Shabbos, quoted in Rambam, is מת אחד מן החבורה. The Chabura has to reflect Yidagu. And what more appropriate way to do so than by inviting the חשובי הרבנים of our city to address the crowd and to share their thoughts on how to feel, how to react, how to look at such a painful event of a young father, רחמנא ליצלן, that was taken, was נפטר so early. We'll begin, we'll call upon הרב הגאון Reb Mordechai Kanner, the רב of בית מדרש Kol Yaakov, to please come up and share his thoughts. ראשית כל הקהל הקדוש הזה, מורי ורבותי, מיר זענען זיך דא צוזאמענגעקומען היינט אוונט זיך מתבונן צו זיין אינעם טראגישן אומגליק וואס איז פארגעקומען נישט לאנג צוריק. עס איז נפטר געווארן א נפש אהובה ויקרה הרב רב חסיד ר' מענדל זכרונו לברכה, א מיוחד שבחבורה וואס איז צוגענומען געווארן במיטב שנותיו, ליידער אין די לעצטע פאר יארן האט כלל ישראל פארלוירן אזויפיל אבידות, אחרונות משכחות את הראשונות, און מען דארף אכטונג געבן אז מיר זאלן נישט זיין פון די וואס ווערט געזאגט אויף זיי כי מפני הרעה נאסף הצדיק ואין איש שם על לב. מען קען נישט בלייבן גלייכגילטיג און ממשיך זיין ווייטער אן משים לב זיין און ווערן אביסעלע בעסערע מענטשן דורך דעם. אין לנו עסק בנסתרות, אונזער ארבעט איז נישט צו פארשטיין וואס איז דא פארגעקומען, פארוואס האט דער רבוש"ע אזוי געטון. כ'האב געליינט אמאל, ס'איז באקאנט דער גרויסער צדיק וגאון רבי אברהם געניכובסקי זכרונו לברכה האט געדאווענט אין א מנין, מ'האט געדאווענט דארט מנהג ותיקין, איז געווען דארט איינער פון די מתפללים וואס אוועק יונגערהייט בטרם עת, האט מען געפרעגט רבי אברהם געניכובסקי, האט מען געפרעגט, די גמרא זאגט דאך אז א מתפלל ותיקין, איינער וואס דאווענט, מדקדק זיין צו דאווענען ותיקין, איז אינו ניזוק כל היום, און רבי אברהם אן טראכטן האט ער געענטפערט אויף אן ארט ער פארשטייט נישט די שאלה. איינער וואס ער גייט אריין פון א פרוזדור אין א טרקלין, דאס ווערט גערופן א היזק? איז דאס נישט די תכלית האדם? משל למה הדבר דומה, א מענטש פארט אויף אן אוטובוס, און מען קען פאר די זעלבע פרייז קען מען פארן פון איין עק שטאט צו די צווייטע עק שטאט. וועט איינער, וויבאלד ער האט געצאלט די זעלבן פרייז וועט ער פארן ביז די עק שטאט. דארף אראפגיין אינמיטן דעם וועג? אוודאי יעדער דארף אראפגיין דארטן ווי ער דארף צו גיין, דאס איז זיין תכלית, דאס איז זיין יעד. און יש קונה עולמו בשעה אחת, מיר האבן נישט קיין ספק אז הרב ר' חסיד ר' מענדל זכרונו לברכה געפינט זיך אויף א גוטע פלאץ, ער איז געווען אזא נחמד למטה ואהוב למעלה, ער איז אוועק שבת קודש פרשת קדושים, ער איז אוועק בקדושה, און זיינע מעשי צדקה וחסד וועלן בלייבן מיט אונז פאר א לאנגע צייט, אבער פאר אונז די איבערגעבליבענע וואס האט אונז באטראפען אזא גרויסע בראך, דארף דאס אונז מעורר זיין לתשובה. בערך מיט א יאר צוריק האט כלל ישראל פארלוירן 45 טייערע נפשות וואס זענען אוועק אין לג בעומר, און דער בראך איז געוועזן איום ונורא. עם כל זה, די חיזוק און דער קידוש השם וואס זייער הסתלקות האט געברענגט פאר כלל ישראל איז געוועזן מיוחד ביותר. כ'האב געליינט פון פארשידענע מענטשן וואס האבן אויף זיך מקבל געווען פארשידענע קבלות זיך מחזק זיין אין געוויסע עניינים, כל אחד לפי מה שהוא, צו בתפילה, צו בתורה, צו בצניעות, צו במעשה צדקה וחסד. און ס'נישט קיין ספק אז דאס איז א דבר חשוב מאוד און עליה לעילוי נשמתם, און הלוואי זאל מען דאס יעצט אויכעט טון, ס'איז א ענין מפרסם צו זיין צו אנדערע מענטשן וואס א קבלות מ'האט מקבל געווען פאר זיך, מ'דארף נישט פראווען עניוות, מיט דעם וואס א מענטש איז מפרסם אנדערע וואס א קבלה האט מקבל געווען אויף זיך, איז דאס מחזק אנדערע צו טון די זעלבע זאך. ס'איז פארהאן א פסוק אין איוב, ווען איוב האט זיך באקלאגט אויף זיין שלעכטן מזל, האט ער צוגעגליכן דאס לעבן פון א מענטש, דאס לעבן פון א מענטש וואס ער פליעט אדורך מיט א געוואלדיגע שנעלקייט, און האט זיך אויסגעדרוקט מיט דעם לשון ימי כלו מני רץ, חלפו עם אוניות אובה, כנשר יטוס עלי אוכל. איז דער גאון זכר צדיק וקדוש לברכה מסביר אז אין דעם פסוק ווערט דאס לעבן פון א מענטש צוגעגליכן צו דריי מין סארט שנעלקייטן, צו אדם רץ, א מענטש וואס ער לויפט שנעל, צו שיפן וואס פארן נאך שנעלער, און פון א אדער צו א אדלער וואס ער פליט אם שנעלסטן פון די אלע דריי. זאגט די גאון אז דאס איז מרמז פאר דריי פארשידענע תקופות אין לעבן ווען א מענטש מאכט א חשבון מיט זיך אליין. ווען א מענטש איז יונג איז א מענטש שעצט די צייט אזוי ווי א מענטש וואס לויפט, ווי שנעל קען א מענטש לויפן? קען לויפן שנעל אבער ווי שנעל קען דאס דען זיין? בשנות העמידה ווען א מענטש ווערט אביסעלע עלטער שוין, דעמאלס זעט ער דעם זמן, דער זמן לויפט שוין שנעלער, אזוי ווי א שיף וואס ס'פארט שנעל. אבער בימי הזקנה, ווען א מענטש דערנענטערט זיך שוין צו נעילה, דעמאלס באמערקט ער און ער זעט אז דער זמן לויפט אדורך מיט א, ווי מ'זאגט אויף ענגליש, א dizzying speed, אזוי ווי א אדלער פליט. און על פי דרכו של הגרא וואלט מען געקענט זאגן אביסעלע מיט א קנייטש אנדערש, אז גייט אוועק אן עלטערע מענטש פון די וועלט, איז מען איינגעוואוינט צו טראכטן, דאס איז דאך דרך כל הארץ, סוף אדם למות, א מענטש לעבט דאך נישט אויף אייביג, איז דעמאלס שעצט מען דאס לעבן ווי א אדם רץ. אבער ווען א מענטש, א יונגע מענטש גייט אוועק איז הולך לבית עולמו, וויפיל ווערט א מענטש נתעורר צו טראכטן אז דאס גאנצע לעבן נישט מער ווי כנשר יטוס עלי אוכל, א מורא'דיגע שנעלקייט, א מענטש וואס איז בקושי געוועזן 40 יאר אלט, באקומט דאס לעבן אן אנדערע ערך, יעדע מינוט איז טייער. ס'האט מיר איינער געזאגט ווען ר' מענדל איז געוועזן אין געשעפט, ער איז געזעסן ביים cash register, איז ער אלעמאל געזעסן דארט מיט א תהלים, האט נישט מפסיק געווען קיין מינוט זאגן תהלים בין גברא לגברא. ס'איז באקאנט מען דערציילט פון דעם בריסקער רב, די בריסקער רב ראש השנה ווען ס'איז געווען אן הפסקה צווישן תפילה לתפילה האט ער געזאגט תהילים דעמאלטס, האט מען געפרעגט דעם בריסקער רב פארוואס זאגט תהילים, פארן בריסקער רב וואלט געפאסט ער זאל דעמאלטס לערנען עפעס, האט דער בריסקער רב געענטפערט, אמת, תלמוד תורה איז טאקע גרעסער ווי זאגן תהילים, אבער בשעת מען לערנט איז נישט שייך אז ס'זאל נישט אפאר מינוט גיין אפאר מינוט זאל נישט גיין לאיבוד, מען שטעלט זיך אויפן בענקל, מען גייט זוכן א ספר, מען טרעפט עס נישט, אפאר מינוט גייט לבטלה. ווען א מענטש זאגט תהילים איז יעדע מינוט יעדע סעקונדע איז אויסגערעכנט. דאס איז א זאך וואס מיר דארפן זיך אויסלערנען פון ר' מענדל, מקבל זיין אויף זיך אפצושעצן יעדע מינוט, דאס מנצל זיין לעבודת הבורא, און דאס נישט פארשפילן מיט זאכן וואס זיי פחותי ערך, מיט דברים של מה בכך. כ'האב געזען לעצטנס א אינטערעסאנטע פשט אין א גמרא מסכת בבא מציעא, באקאנטע גמרא, רבי יוחנן מיט ריש לקיש, ריש לקיש איידער איז געווארן דער גרויסער ריש לקיש, ס'איז ידוע אז ריש לקיש האט אויסגעוועזן מיט אן אנדערע מין סארט אומנות, און ער איז אריבערגעשפרינגען דעם ירדן, האט רבי יוחנן אים געזאגט חילך לרייסא, האט אים צוגעזאגט ער האט חתונה אז ער וועט מקבל זיין אויף עול תורה, ער וועט אים געבן זיין שוועסטער פאר א פרוי. אויפן וועג צוריק האט ריש לקיש נישט געקענט צוריבערשפרינגען דעם ירדן, ידוע וואס מפרשים שטעלן צו, תורה מתשת כוחו של אדם, מען שטעלט צו וואס מען ליינט אין מגילת רות, ותרא כי מתאמצת היא עליה, כי מתאמצת היא ללכת, ס'איז א ראיה אויף קבלת עול תורה, מען ווערט אפגעשוואכט. אבער איך האב געזען אן אנדערע פשט, ווען ריש לקיש איז אריבערגעשפרינגען דעם ירדן, איז געווען א סכנה צו טון אזא זאך, מען שפרינגט א ירדן, מען קען חס ושלום אריינפאלן אין דעם ים און דערטרינקען ווערן. אבער מענטשן וואס זענען נישט קיין בני תורה, מענטשן וואס האבן א געוויסע סארט פוסטקייט צו זיך, איז מאכט מען כל מיני, מען פארט אויפן highway פארט מען זיבעציג אכציג מייל א שעה, מען נעמט risks אויפן לעבן. אבער נאכדעם ווי ער האט מקבל געווען עול תורה האט ער נישט מער געקענט צוריקשפרינגען, ווייל דאס לעבן האט געהאט אן אנדערע מין סארט ערך, מיט אזא לעבן שפילט מען זיך נישט, מען קען שוין נישט צוריקשפרינגען נעמען סכנות. כ'האב געהערט אמאל איינער פון די קינדער פון רבי שלמה זלמן אויערבאך זכרונו לברכה האט זיך אמאל צוגעדרייט א דרשה דברי התעוררות, ס'איז אויך געווען דעמאלטס עפעס א געוויסע סארט אומגליק וואס איז פארגעקומען, מ'האט געבעטן איינער פון די קינדער פון רבי שלמה זלמן ער זאל זאגן א דרשה, און האט זיך צוגעגרייט פארשידענע עניינים וואס מ'זאל זיך מקבל זיין אויף זיך, און פאר ער איז געגאנגען זאגן די דרשה האט ער געבעטן רבי שלמה זלמן האט איבערקוקן אויפן צעטל וואס ער האט זיך צוגעגרייט צו זאגן. רבי שלמה זלמן קוקט אויף דעם צעטל און ער זאגט, ס'איז א זייער שיינע דרשה, אבער דעם מלאך המוות פארטרייבט מען נישט נאר מיט תיקונים בין אדם לחבירו. מען דארף זוכן עפעס תיקונים, עפעס קבלות אין דעם direction, און בפרט אז דער טייערער רבי מענדל דער גרויסער נפטר איז געוועזן באקאנט מיט זיין גאלדענע הארץ, מיט זיין ריינעם רצון צו העלפן און מיטיב זיין צו אנדערע. מיר געפינען זיך יעצט אין די ימי הספירה, ימי הספירה זענען זמנים, זמנים פון דין, טרויעריגע טעג, וואס דעמאלטס זענען אומגעקומען 24,000 תלמידים פון רבי עקיבא, על שלא נהגו כבוד זה בזה, אדער ווי אנדערע חזל שטייט, שהיתה עינם צרה זו בזו. אבער דארף צו וויסן אז דאס איז באמת פון עבודות קשה שבמקדש, אז די גרויסע תלמידי רבי עקיבא האבן נישט געקענט עומד זיין אין דעם, ווייזט דאס אז דאס איז גאר גאר א זייער שווערע ארבעט, און נאר אין א זמן ווען דאס הארץ איז צובראכן און אפן צו הערן, מקבל צו זיין און מתקן זיין, איז דא אפשר א מעגליכקייט אז מען זאל קענען עפעס עפעס ווערן בעסערע מענטשן אין דעם שטח אויכעט. מיר ליינען, נישט לאנג צוריק האבן מיר געליינט פרשת בהר, און גלייך נאך די פרשה פון שמיטה ויובל, רעכנט אויס די תורה כל מיני דינים בין אדם לחבירו, אונאת ממון, אונאת דברים וכדומה. און עס דאכט זיך אז די קשר צווישן די צוויי זאכן איז אזוי ווי ס'איז ידוע פון חזל פון מדרשים אז אויף די שומרי שמיטה ויובלות איז שטייט אויף דעם פסוק גיבורי כח עושי דברו, מען דארף זיין אנגעפילט פון בטחון אמונה כדי דאס קענען מקיים צו זיין, אזוי איז אויכעט בין אדם לחבירו איז נישט שייך מקיים צו זיין נאר זייענדיג גיבורי כח ועושי דברו, אנגעפילט מיט אמונה צו וויסן אין אדם נוגע במה שמוכן לחבירו כמלוא נימו. אז אין די טעג איז שורה מידת הדין, איז דורך די מצוה פון ואהבת לרעך כמוך קען מען מסלק זיין די מידת הדין. ס'איז ידוע אז א באקאנט ווארט פונעם הייליגן בעלזער רב זכר צדיק וקדוש לברכה, האט ער געזאגט אז נאך קריאת התורה פארהאן א גאנצע ליסטע פון יהי רצון'ס וואס מען זאגט, יהי רצון שנשמע ונתבשר בשורות טובות וכדומה וכדומה. אין דעם לעצטן שטיקל זאגט מען אחינו כל בית ישראל און מען פאנגט נישט אן מיט קיין יהי רצון. האט דער הייליגער בעלזער רבי זכרונו לברכה געזאגט, ווען מען זאגט אחינו כל בית ישראל און איין איד פילט דעם צער פון א צווייטן איד איז דאס ממילא אן עת רצון און מען דארף נישט מקדים צו זיין דעם יהי רצון, דעמס ווערט ממילא א שעת רחמים. אפשר איז דאס דער פשט אין מגן אברהם, דער מגן אברהם ברענגט אז יעדן טאג פאר א מענטש שטעלט זיך דאווענען שמונה עשרה זאל ער מקבל זיין אויף זיך די מצוה ואהבת לרעך כמוך, וואס א שייכות האט עס מיט שמונה עשרה? ר' משה אין איינע פון זיינע חלקים אין אגרות משה איז ער מסביר פון וואנט נעמט זיך דער חיוב צום דאווענען בציבור, מען דארף דאווענען, אבער פון וואנט נאמט זיך דעם חיוב צו דאווענען בציבור? זאגט ר' משה, אין דעם חיוב צו דאווענען חיוב התפילה ליגט אין דעם א מענטש זאל מאכן וואס ער קען אז די תפילה זאל נתקבל ווערן, און וויבאלד א תפילה בציבור שטייט דאך הן קל כביר לא ימאס, אז דעמאלס איז דא א שעת רצון, איז א מענטש מחויב צו דאווענען בציבור כדי די תפילה זאל נתקבל ווערן ווייל די ציבור ווערט עס נתקבל. איז אפשר דאס ליגט דא אין דעם מגן אברהם אויכעט, מען זאל מקבל זיין אויף זיך ואהבת לרעך כמוך, ווייל דאס שאפט א געוואלדיגע עת רצון, און דורך דעם איז שייך אז די תפילה זאל נתקבל ווערן. מיר דערנענטערן זיך צו די טעג פון קבלת התורה, און ס'איז אלע באקאנט די גמרא מסכת שבת פ ט, ווען דער רבוש ע האט געוואלט געבן תורה צו כלל ישראל האבן די מלאכי השרת געזאגט מה אנוש כי תזכרנו תנה הודך על השמים וואס געסטו די תורה צו כלל ישראל, און דער רבוש ע זאגט צו משה רבינו החזר להם תשובה והדברים ידועים, משה רבינו האט געזאגט וואס שטייט אין די תורה כלום קנאה ושנאה יש ביניכם, וואס האט איר א שייכות צו דעם? אין תנחומא פרשת בחוקותי שטייט אביסעלע אן אנדערע נוסח, דארטן שטייט אז דער רבונו של עולם האט געזאגט צו די מלאכי השרת כי מי בשחק יערוך לה', ווער אין הימל צווישן די מלאכים איז מקיים די מצוה פון איכין, מ'האט געליינט לעצטן שבת פרשה פון איכין, וואס א שייכות האט איכין דערפאר זענען אידן זוכה צו קבלת התורה און נישט די מלאכים כי מי בשחק יערוך לה', דער מדרש איז א מדרש תמי'. האב איך געהערט מסביר צו זיין, ווען מען זאגט א ערכין, ווען זאגט א מענטש ערכו ערכו עלי אדער ערכו של פלוני עלי? ווען א מענטש ווייסט אז א צווייטע איד איז בצער און ער דארף האבן א ישועה, א מענטש איז אויף זיך מקבל צו געבן דעם גאנצן ערך פון יענעם, געבן דאס לגבוה, דאס איז א זאך וואס איז שייך צו בני אדם נישט צו מלאכים, א מלאך איז יעדע טאג זיין שליחות און יעדער איז נאר עוסק אין זיין אייגענע תפקיד און זיין אייגענע שליחות, זיין תפקיד איז נישט מתבונן זיין און צו טון מיט אנדערע מענטשן. אבער כלל ישראל וואס זיי איז געגעבן געווארן די מצוה פון איכין, כי מי בשחק יערוך לה' דורך דעם האט כלל ישראל זוכה געוועזן צו קבלת התורה. און ביי דעם איז זייער פארשטענדליך וואס שטייט אין בעל הטורים, די סמיכות פון פרשת איכין צו די פרשה פון די תוכחה, זאגט דער בעל הטורים ווייל דורך איכין ווערט מען ניצול מן התוכחות, וואס עפעס מן האיכין? צדקה תציל ממוות איז צדקה, וואס איז איכין? נאר דורך דעם וואס א מענטש זאגט ערכו של פלוני עלי, מען פילט יענעמ'ס פיין, מען פילט יענעמ'ס צער, מען זעט זיך צו דאגה'ן פאר יענעם אז יענער זאל נישט זיין בצרה. דאס איז מעורר א געוואלדיגע שעת רחמים, און ממילא איז מען ניצל פון די תוכחות. ווען איך האב געליינט דאס בריוול וואס דאס מיסיס פלאטקין האט געשריבן, האב איך געהאט ממש טרערן אין די אויגן מרוב התרגשות. פון וואנט קומט צו א פרוי אזויפיל קוראזש, אזויפיל אומץ און בטחון? ס'איז ידוע אז די קאצקער רבי זכר צדיק וקדוש לברכה האט געזאגט אז ביי אים איז די מצוה פון ביקור חולים איינע פון די שווערסטע מצוות, ווייל אין קאצק האט מען נישט גורס געווען רעדן פון זיך אליין, און ווען מען מקיים די מצוה פון ביקור חולים איז די חולה פארנומען צו קרעכצן און צו רעדן א גאנצע צייט נאר פון זיינע אייגענע פראבלעמען, פון זיינע אייגענע צרות וואס טוט אים וויי און וויפיל ער ליידט און אין וואס א צער ער געפינט זיך. ער קען נישט טראכטן, ער איז נישט מסוגל צו טראכטן פון א צווייטע זאך. און אין קאצק איז דאס געוועזן א זאך א דבר פסול ביותר. און דא האבן מיר פאר אונז א אישה חשובה וואס איז ליידער געווארן אויף איינמאל אן אלמנה מיט ניין יתומים'לעך. ס'איז דא ווי רבי חיים שמואלעוויטש זכר צדיק לברכה האט פלעגט צו זאגן אז די גאנצע מגילת איכה איז נישט מער ווי איין גרויסע משל אויף א צער פון אלמנה היתה כאלמנה מיט א כף הדמיון. א פרוי וואס האט פארלוירן איר מטה לחם, זי האט פארלוירן דעם breadwinner, זי האט געדארפט זיין האספיטאליזירט אין א שפיטאל, און פון דארטן שרייבט מען א בריוו צו דאנקען פאר די אלע וואס האבן איר געהאלפן, ווי איז א מענטש מסוגל צו זען נאר גוטס ביי יענעם? און זי שרייבט דארטן אז זי האט נישט געגלייבט אז זיי דארפן צוקומען צו אנדערע מענטשן אויב מיר קענען איבערצוגעבן. אז וויפיל מיר קען טון פאר איר, האט זי מיט איר מאן געטון פאר אונז אסאך און אסאך מער פון דעם. איך האב א קרוב משפחה וואס אלס בחור איז ער געווען זייער א געלונגענער בחור, און מ'האט אים גערעדט עפעס א שידוך, מ'האט אים צוגעזאגט א גרויסן נדן, און נאך די חתונה האט ער אינוועסטירט דאס געלט, און ס'האט נישט גענומען קיין לאנגע צייט ווי האט פארלוירן די גאנצע אלע נכסים איז ירדו לטמיון. האט ער מיר געזאגט דעמאלטס אז צוליב דעם האט ער געדארפט נעמען א דזשאב, ער איז געווארן א מגיד שיעור און נאכדעם א ראש ישיבה און ער איז היינט איינער פון די גרעסטע מרביצי תורה אין אמעריקע. אמאל איז די רבונו של עולם מסבב דורך א געוויסע אומגליק אז די באטראפענע מענטשען ווערן פון גדולי המשפיעים, די סיפורים, די מעשות וואס מען הערט אויף די מעשה צדקה וחסד פון ר' מענדל, אויף די מיוחד'דיגע התנהגות פון די אלמנה וואס איז ממש א שיעור כללי אין קידוש השם און אין הלכות בטחון ואמונה עד להפליא, ווי דער רשב"ם זאגט אין פרשת שמיני בקרובי אקדש זאגט דער רשב"ם אז די כוונה מיינט בקרובי דורך די התנהגות פון די קרובים פון די באטראפענע איז מתעלה מתקדש שמו יתברך שמו בעולם. לאמיר אבער אזוי מקבל זיין אויף זיך בלי נדר צו ווערן אביסעלע בעסער, צו נעמען עפעס א קליינע קבלה במשך הזמן מוגבל לכל הפחות, ובעיקר בענייני בין אדם לחבירו, א מענטש האט פאראיבל א מיט א צווייטן, אמאל מאכט זיך א מענטש רעדט נישט מיט א צווייטן, טא א מענטש האט בכח זיך מתגבר צו זיין און מתקן זיין די יחסים פון שכנים, פון קרובים וכדומה, זיין א מורא'דיגע זכות לעילוי נשמת הנפטר החשוב, און פאר זיין אלמנה זי זאל זוכה זיין און זיין מעגליך ממשיך צו זיין מיט עבודת הקודש מתוך בריאות הגוף והנפש, און מסיים זיין מיט א ווארימע תפילה, מיר זאגן אין דאווענען שבענו מטובך ושמח נפשינו בישועתך האב איך געהערט אמאל פון קלויזענבורגער רבי זכר צדיק לברכה האט ער מסביר געווען וואס מיינט דאס שבענו מטובך האט ער געזאגט מיר זענען דאך מאמינים בני מאמינים מיר גלייבן אז אלץ וואס דער רבונו של עולם האט געטון איז אלץ לטובה מאיתו יתברך לא תצא הרעות אבער א מענטש איז א מאמין און מען זעט עס נישט קען מען נישט זאט ווערן פון אזא טובה. ווי די גמרא ברענגט אז א סומא איז אינו שבע, א סומא קען נישט זאט ווערן, איז מיר בעטן אז מען זאל זוכה זיין די טובה בעיניים און דורך דעם זאט ווערן פון הטוב הגדול והצפון לעושה רצונו יתברך, יהי רצון מלפני אבינו שבשמים שנזכה בקרוב ובמהרה דידן. צו די אלע נחמות פון די נביאים, ומי שאמר על עולמו די, זאל ער זאגן למלאך המשחית הרף, וחרפת עמו יסיר עד יקיצו ויראני שוכני עפר במהרה בימינו אמן. א גרויסן שכוח אייך הרב קאנער פאר די זייער ווארעמע ווערטער און דברים נכונים. דער אייבערשטער פירט די וועלט, there are different a slight change in the schedule, I want to announce that אם ירצה השם at 8:40 we will daven מנחה, but a slight order change in the order, will call upon Yisrolik and Nachum Plotkin, are they here? To please come forward. To say two קאפיטלעך תהילים. Come, come, come. He's a שליח. Okay. Trust him. We'll recite קאפיטל קכ"א and ק"ל. For all those that need a ישועה. שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבא עזרי, עזרי מעם אדוני, עושה שמים וארץ, אל יתן למוט רגלך, אל ינום שומרך, הנה לא ינום ולא יישן, שומר ישראל, אדוני שומרך, אדוני צלך, על יד ימינך, יומם השמש לא יככה, וירח בלילה, אדוני ישמרך מכל רע, ישמר את נפשך, אדוני ישמר צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. שיר המעלות, ממעמקים קראתיך אדוני, אדוני שמע בקולי תהיינה אזניך קשובות לקול תחנוני. אם עוונות תשמר יה, אדוני מי יעמוד, כי עמך הסליחה, למען תורא. קויתי אדוני כבתה נפשי, ולדברו החלתי. נפשי לאדוני משומרים לבוקר, שומרים לבוקר, יחל ישראל אל אדוני, כי עם אדוני החסד, והרבה המפדות, והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו. זאל דער אייבערשטער הערן די תפילות, may השם hear our prayers that come מעומקא דליבא, especially at such a moment, to send a ישועה to all those that need it, רפואה to those who need it, and to רפואה ישועה to all of us to send the גאולה האמיתית והשלימה. We'll now call upon הרב יהושע פירער, ראש הכולל and רב of קהילת באבוב. רשות די רבנים שליטא. כל הקהל הקודש הזה. ויחן שם ישראל נגד ההר. אידן קומען זיך צוזאמען. דאס אליין איז שוין א תכלית. ויסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני. רשי זאגט ויסעו מרפידים, שטייט דאך שוין פריער זענען געווען מרפידים, זענען אוועק געפארן פון רפידים, זאגט די גמרא נאר מקיש נסיעתן חנייתן לנסיעתן, מה חנייתן בסיני בתשובה אף נסיעתן מרפידים בתשובה. רשי זאגט אונז, א איד הייבט זיך נאר אויף און ער ווייזט אז ער וויל, ער איז נאך גארנישט אנגעקומען צום הר סיני, אבער ער האט זיך אויפגעהויבן פון דעם פלאץ וואו ער איז געווען ביז יעצט, און ער מאכט אן החלטה אז ער גייט אוועק פון דעם. שוין א דרגה פון תשובה פון מדבר סיני, פון קבלת התורה. יעדע איד וואס איז דא געקומען זיך משתתף זיין אין די אסיפה לטובת נשמת ידידינו ר' מנחם מענדל בן ר' מאיר יעקב עליו השלום. דאס קומען אליין איז א טהרה. ס'איז א מימרא פון הייליגן פון בעל שם הקדוש אויף דעם אריכות הגלות, פארוואס עפעס איז שוין אזויפיל טויזענטער יארן דא א מימרא פון בעל שם הקדוש אז מען נישט מכוון ביי די ברכה פון קרישמע פון אהבה רבה אהבתני. כ'וויל זיך טיילן מיט א כוונה. ר' מרדכי, הרב הגאון ר' מרדכי האט פריער דערמאנט, כלל ישראל איז אדורכגעגאנגען אזא פחד'דיגע טראגעדיע פאריאר לג בעומר, ס'האט אויפגעציטערט יעדן איד בכל מקום שהם, ובתוכם איז געווען א איד א ידיד וואס האט נעבעך פארלוירן צוויי קינדער, צוויי יונגע בחורים'לעך, א פערצן יעריג בחור'ל מיט א 12 יעריגן בחור'ל אפאר וואכן פאר די בר מצוה. ס'איז געווען גרייט מסיים צו זיין טהרות לכבוד די בר מצוה און האט געדענקט צוויי חשוב'ע בחורים'לעך. די איד הייסט אויך געהייסן הייסט ר' מענדל, זאל זיין געזונט און שטארק, ר' מענדל ענגלאט שליטא. א איד א תלמיד חכם, איז געווען נאך די שבעה, האבן אנגערופן מנחם אבל זיין, אין די שבעה אליין איז געווען שווער צו רופן, עס איז געווען א אנלויף, און אויפן טעלעפאן פרעג איך ר' מענדל איך ווייס נישט וואס קען א איד זאגן, נאר רעדן מיט אזא איד הייבט מען דאך אן צו וויינען. ווי זעט אויס די שטוב, ווי זעט אויס די טאטע, ווי זעט אויס די מאמע? ר' מענדל זאגט מיר, ווי האלט איך עס אויס? האט ער מיר געזאגט, אז יענעם טאג אינדערפרי, עס איז געווען פרייטאג, האט זי געברענגט, דאמאלס האט מען זיי קובע געווען, פרייטאג אינדערפרי, עס איז געווען דאנערשטאג איז געווען לג בעומר, און ער האט געטראכט וואס ער ווייסט נישט וואס צו זאגן, ער דארף זאגן אפאר ווערטער, ער דארף זיך געזעגענען מיט די קינדער. אהבה רבה אהבתנו ה' אלוקינו, דער אייבערשטער האט אונז זייער ליב געהאט, און האט אונז ווייטער ליב, חמלה גדולה יתירה חמלת עלינו, האט אזויפיל רחמנות אויף אונז, אבינו מלכינו בעבור שמך הגדול ובעבור אבותינו שבטחו בך. און די כח און די זכות. פון אבותינו, אונזערע הייליגע אבות, אברהם, יצחק, יעקב, שבטחו בך, ותלמדם חוקי חיים לעשות רצונך בלבב שלם. זאגט ער, מיר שווער געווארן, וואס מיינט ותלמדם חוקי חיים? ותלמדם לעשות רצונך בלבב שלם, ותלמדם חוקים ומשפטים, וואס איז די לשון חוקי חיים? אין לעבן מאכט זיך ביי יעדעם איינעם פארשידענס, ס'דא שווערע זמנים, יעדע איד, קיינער האט נישט קיין straight ride, עס גייט יעדער אדורך שווערע מצבים, אמאל איז ברוך השם לעכטיג, אמאל שיינט די זון, און אמאל איז שווער, און אמאל איז גאר שווער, און די אלע מצבים על פי רוב, אזוי ווי מען זעט דאך די עולם כמנהגו נוהג, דער רבונו של פירט די וועלט ברוב רחמיו וחסדיו, פארשטייט נישט, אבער עס גייט נאך אריין אין דעם גדר וואס מען זעט, וואס מען פארשטייט נישט, אבער מען זעט עס, מען הערט עס. אבער אמאל אז ס'געשעט עפעס א זאך וואס איז כל כולו חוקי, ס'האט גארנישט קיין פירוש, ס'האט גארנישט קיין שייכות, די אבות הקדושים האט דער אייבערשטער אויסגעלערנט און זיי משיג געווען ותלמדם חוקי חיים, אז אפילו ס'מאכט זיך אזא מצב וואס האט גארנישט קיין שייכות מיט נארמאלקייט, וואס מ'האט גארנישט קיינמאל נאך געהערט אזא זאך, און איז די ציטער איז אזוי גרויס אז מ'האט נישט קיין השגה וואס דא טוט זיך, ס'איז א בחינה פון חוקי חיים, און פון דעסטן וועגן האבן זיי געהאט א כח פון לעשות רצונך בלבב שלם. האט דער ר' מענדל געזאגט, כ'האב זיך דאס אינזין געהאט. בעבור שמך הגדול ובעבור אבותינו שבטחו בך. כ'האב אינזין געהאט דא די זעלבע זאך, אונזער ר' מענדל, פריש, געזונט, כל כולו אריינגעטוהן, ס'איז א בחינה פון חוקי חיים. א ווייב מיט קינדערלעך, קליינע קינדערלעך, גרויסע קינדערלעך, טאטע, מאמע, שווער, שוויגער, די גאנצע, און גאנץ כלל ישראל, און בייחוד אונזער שטאט, וואס מען האט אזוי געקענט, מען האט געקענט פון די נאנט, פון איין רגע צו די צווייטע, ותלמדם חוקי חיים. וואס איז די תירוץ? ותלמדם חוקי חיים לעשות רצונך בלבב שלם. דער חיזוק וואס מען שייך צו טון, וואס א איד קען זיך ברענגען, איז דערמאנען זיך אין אבותינו שבטחו בך, און ווי אזוי זיי האבן געקענט פארנעמען לעשות רצונך בלבב שלם אין אלע מצבים, אין מצבים פון חוקי חיים אויכעט. וואס איז געווען די חוקי חיים פון אונזערע הייליגע אבות הקדושים? אברהם אבינו האט געהאט א מידה, די עמוד החסד, אן עבודה בלי שיעור בלי ערך, ווי מען האט פריער דערמאנט די השגות פון דעם נפטר פון דעם ר' מענדל איז למעלה למעלה מן המשוער געווען, אין דעם כח פון חסד, אין דעם כח ווי ער האט זיך אוועק געגעבן, געהערט פון כמה וכמה יונגעלייט ווי ווייט ס'גייט, ס'האט גארנישט געהאט קיין שייכות מיט אים, כ'בין ארויסגעשפרינגען צו טון, כ'האב משתוקק געווען ווי קען איך נאך טון העלפן נאך א איד, דא איז דא א agent וואס פארקויפט real estate, איז ער מיר געקומען זאגן, ער רופט אים אן איין טאג און זאגט אים, האסט עפעס א הויז? זאג אים, פארוואס? וואס דארפסטו א הויז? כ'דארף מיין אינגערמאן דא, וואס דארף אים א הויז? זאגט ער, דער אינגערמאן? דער אינגערמאן האט דאך נישט קיין, פון וואנעט וועט ער נעמען? ער האט דאך נישט אפילו קיין down payment, פון וואנעט? דאס איז נישט אייער שאלה, איך דארף א הויז פאר דעם אינגערמאן. מ'וועט שוין זוכן, מ'וועט שוין טרעפן, מ'וועט שוין האבן א down payment. שוין, גוט, האט געהערט. ס'איז דורכגעגאנגען 3 שעה, האט ער נאכאמאל געקלינגען. 10 מאל האט אים געקלינגען. איין טאג נאכן צווייטן. ס'איז נוגע לנפשו, דער אינגערמאן דארף א דארף א הויז. דאס איז א בחינה פון נושא בעול חברו אויף א למעלה'דיגע מן המשיח, עס האט גארנישט קיין השגה צו דעם. ועוד ועוד, ווי ער האט געזען א איד פאלט, איז נאכגעלאפן זוכן ווער ס'פאלט עס דארף מען הייבן, כי ימוך אחיך מטה ידו עמך, ביי אים איז געווען א בחינה פון עמך. הערשט מיט א פאר וואכן צוריק, א אינגערמאן איז געקומען האט מיר געוויזן, האט געשיקט א בריוול, ער האט עפעס געוואלט איך זאל טון עפעס, אויכעט למען טובת, איך זאל קענען טון פאר אידן, און האט אים יענער געפרעגט, גייסט אריין אזא מין גרויס גרויס געשעפט, וואס האט ער אים געשיקט א צעטעלע מיט א מימרא, זעהט אויס א בריוול פון איינע פון די רעבעס פון חבד, כ'ווייס נישט, אין דעם בריוול שטייט אזא מימרא, כ'האב עס אפגעשריבן, ס'איז א מעלה נפלאה וואס דער אייבערשטער ברוך הוא איז מזכה און ברענגט א חוש, און מען קריגט א חוש מיט א געשמאק א אידן א טובה צו טון, ביז אז יענער ווערט ביי אים טייערער ווי ער איז ביי זיך. ווארום אויף זיך קען ער געפינען כמה טעמים פארוואס עס קומט אים עס זאל זיין חס ושלום זיין ניט גוט חס ושלום. אבער אויף דעם אנדערן איז דאס נישט שייך כלל. ס'איז כמעט א צוואה וואס אונזער ר' מענדל האט איבערגעלאזט. א דרגה נפלאה וואס ער האט געלעבט מיט דעם. דאס איז געווען זיין אגרת הקודש, און ער האט זיך צוגעשטעלט צו דעם אגרת הקודש. כ'ווייס נישט צו מ'קען זאגן אויף יעדעם איינעם, יעדע איינער זיצט און קלערט און הערט אזא בריוול, און געווענליך א מענטש מאכט זיך א חשבון, יעדע איינער האט דאך א גוטע, יעדע איינער איז גוט, יעדע איינער האט ליב צו טון טובות, יעדע איינער טוט טובות, אבער צו די דרגה וואס מען האט דא געהערט און וואס מען הערט כסדר, נישט יעדע איינער קען זיך צושטעלן, ועוד ועוד, אבער יעדע איינער מיט זיין חלק, מיט דעם וואס ער איז, איז שייך אז א איד זאל זיך מאכן א חשבון, ווי איז א איד מיט די מידה, און וויפיל קען איך זיך מחזק זיין אין די מידה, פון א מד פון אברהם אבינו, פון א מד פון חסד, לעשות רצונך בלבב שלם, וויפיל קען איך זיך אויפהייבן און זיך מאנען פון מיר איך זאל טון און מחיה זיין א צווייטן איד. און אמאל איז דא א תירוץ, איך בין נישט געמאכט געווארן פאר דעם, ס'איז נישט מיך, איי קענט, איטס נאט מי. גיי מחיה זיין א קראנקן איד וכדומה, it's not me. אויף דעם איז דא א מימרא פון חרדים, הוי מתלמידיו של אהרן הכהן, של אהרן, אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות, מקרבן לתורה, זאגט דער חרדים, הוי מתלמידיו של אהרן, וואס טוט א איד אז זיין ער נישט אויסגעשטעלט אזוי? זאגט דער חרדים הוי, זאלסטו ווערן. אז ס'קומט א צייט און מ'דערמאנט זיך און דער מענטש גיט זיך א ברעך און ער טוישט זיך און ער זוכט וואס קען איך יא טון. דארט וואו ס'איז מיר שווער דאס מאנט מען. אין תפארת שלמה שטייט א גאנצע שמועס אויף דעם פרשת כי תבוא. אז א איד זאל זוכן דארט וואו ער זוכט, דארט וואו עס קומט אים אן, דארט וואו ער האט א נסיון. אין וועלכע מצוה ס'קומט אים אן שווער, אין וועלכן סיום הרע ס'קומט אים אן שווער, ער האט א פראבלעם מיטן סיום הרע, ער האט א פראבלעם מיט א טעלעפאון. ווער זאלסטו שטיין און געבן א ברעך פון א קול ועדה? אבער ווער פטור דערפון? ווייל דאס וויל מען פון דיר, פאר דעם ביסטו געבוירן געווארן, כי לכך נוצרת. אין אזא זמן דארף א איד דאס טון. זיך פרעגן, ווי קען איך מקיים זיין דעם סיום הרע, ווי קען איך מקיים זיין דעם עשה טוב, שווער ווי איך בין ביז יעצט צוגעוואוינט, אנדערש ווי איך בין הווי מתלמידיו. און אז א איד פרעגט זיך קומט ער אן. מען דארף זיך פרעגן, is it talking to me? Does it mean me? ס'דא אסאך אופנים פון חסד וואס קען יעדע איינעם שייך זיין. הרב הגאון ר' מרדכי האט דערמאנט, מ'האט משפחה, מ'האט חברים, אין שטוב, ס'מאכט זיך אמאל אביסל א שווערע מינוט, אביסל אנגעצויגן, דער מענטש ציט זיך צוריק און ער קען זיך נישט ארויסגעבן, און אז מ'גיט זיך א דערמאן אז א מענטש לעבט נישט אויף אייביג, מ'גיט זיך א דערמאן אז די מינוט דארף מען תשובה טון, שוב יום אחד, דאס מיינט מען אונז היינט, יעדעם איינעם פון אונז, ווערט אלעס לייכט, but that moment nothing is difficult, ווען מען שטייט דארט קען מען אלעס טון, איז דאך יעצט לייכט צו טון, אסאך לייכטער, אויב ס'חס ושלום דא עפעס א עגמת נפש. אויף יעדן אופן, און אפשר מעג מען מוסיף זיין צו ר' מרדכי'ס ווערטער, מען דארף נישט נאר האבן די מידת החסד און גובר זיין און מאכן שלום, ס'איז דא א מידת החסד פון מחיה זיין א איד מיט אפאר גוטע ווערטער. פון ערשטן בעלזער רב זכרונו לברכה איז דא א מימרא אז דער מצורע ברענגט שתי ציפורים, שתי חיות טהורות, שתי ציפורים. כידוע אז מצורע איז דאך אויף לשון הרע. וואס זענען די צוויי ציפורים? זאגט דער בעלזער רב, איינס פארן יא רעדן און איינס פארן נישט רעדן. איינס פארן יא רעדן וואס מען טאר נישט און וואס מען דארף נישט, און איינס פארן נישט רעדן ווען מען קען זוכן א גוט ווארט אויפצוהייבן א נפש יקר, און מען איז מתבונן, מען גייט ארום ווי קען איך מחיה זיין א איד, דאס קאסט נישט קיין געלט, ס'קאסט נישט קיין כח, ס'קאסט נישט קיין כח, ס'קאסט נאר שימת לב פון אהבה. זאגן איין גוט ווארט, ס'גייט בלי שיעור, ס'האט נישט קיין שיעור. דאס אויפהייבן פון איין ווארט, כ'צייל עס אלע מנוחה, זיי ציילן נאר מ'זאל ווי ווייט ס'גייט, מיינט דארט דער מגיד שיעור דארף עס נישט, דער ראש ישיבה דארף עס נישט, דער מלמד דארף עס נישט, דער בחור דארף עס נישט. ס'איז נישטא קיין זאך, יעדער איד דארף עס. איינער זאגט עס ארויס מער, איינער זאגט עס ארויס ווייניגער. אבער יעדער איד דארף א הכרה, איין גוט ווארט, און ס'הייבט אן בלי שיעור. ס'איז אמאל געווען, מיט אפאר יאר צוריק, איז געווען ביי א חתונה, איז געזעסן א אדם חשוב, קומען און געזעסן לעבן מיר, זאגט רב שיע, אה, קומט דא אין טאראנטא, אזוי שיין, הערט א גוט ווארט, זאג איך שכוח, א חיזוק. זאגט ער מיר, כ'וועל אייך פארציילן, מיט אפאר יאר צוריק איז דא געקומען מיין ראש ישיבה, האט געמיינט זיין ראש ישיבה הרב קאפלמאן זכרונו לברכה, הרב קאפלמאן איז געווען א ראש ישיבה וואס האט געפירט און מעמיד געווען תלמידים 70 יאר, מעמיד געווען טויזענטער טויזענטער תלמידים בכל קצווי הארץ, ראש ישיבות גדולים, און דאמאלס געווען אלט 99 יאר, און ער איז געקומען קיין ניו יארק, מען האט געמאכט אן אסיפה פון אלע תלמידים, א חיזוק, א שבת התוועדות, און ס'איז געווען ביי שלש סעודות, הרב קאפלמאן האט זיך אויפגעשטעלט און האט געזאגט א שמועס א גאנצע שעה. אויף די פיס מיטן גאנצן תוקף און גאנצן ברען. ציילט מיר דער איד, דער איד הייסט ר' בנימין אייזענבערגער, א מפורסמ'דיגע איד. אלס א תלמיד, נאכדעם וואס ער האט זיך אוועקגעזעצט בין איך צוגעגאנגען, איך האב אים געזאגט, ראש ישיבה האט היינט גערעדט מיט אזא מין ברען, מיט אזא אויפגעהויבנקייט, מען האט אינגאנצן אויפגעהויבן, ס'איז נישט נאכצוזאגן. און דער ראש ישיבה ענטפערט אים, א איד פון 99 יאר, מ'איז קיינמאל נישט צו אלט צו הערן א גוט ווארט. און מען דארף מוסיף זיין אויף דעם, מען איז קיינמאל נישט צו יונג צו געבן א גוט ווארט. ס'איז א חסד, א מידת החסד פון אברהם אבינו. ותלמדם חוקי חיים. מידת יצחק, לעשות רצונך בלבב שלם, בעבור אבותינו שבטחו בך, די מידה פון יצחק, די מידה פון עבודה, די מידת התפילה, אויב מעג מען מעורר זיין א דבר טוב, א דבר נאה און א לייכטע זאך, אבער רבים נכשלים בזה. ס'יתכן אז ס'קומט אריין אפילו אין א מושג פון קידוש השם אדער חס ושלום פארקערט אויכעט. מ'שמועסט זיך אפ אין בית מדרש און מ'גייט דאווענען און מ'מאכט אפ א זמן. מנין שהקדוש ברוך הוא בא לבית הכנסת ולא מצא בה עשרה מיד כועס שנאמר מה באתי ואין איש זאגט די גמרא אין ברכות. ווען איז דער אייבערשטער געקומען? ער איז נישט געקומען פרי, ער איז געקומען אין צייט. דער רבונו של עולם האט געהערט אז מען דאווענט אכט אזייגער, איז ער געווען דארט אכט אזייגער. קומט אריין אין בית מדרש אכט אזייגער צום זמן, ולא מצא בה עשרה. ס'איז נאך נישטא קיין מנין. וואס איז? האט צייט. מ'דארף קומען אין צייט. מיד כועס. מדוע באתי ואין איש, ער רעדט צו דיר, ער רעדט צו מיר, ער רעדט נישט צום גאנצן מנין. וואו ביסטו? ונקדשתי בתוך בני ישראל, לא תחללו את שם קדשי ונקדשתי בתוך בני ישראל. ס'דא א בחינה פון חילול חלילה וחס. אז א איד איז נישט מרגיש אז ער דארף זיין ביים דאווענען אין צייט, און דער האט ער רירט עס פינטעלע די יסוד פון אהבת השם. חלילה וחס מאכט זיך א חשבון, איך וויל זיין פון די עשרה ראשונים, איך וויל זיין דארט פריער זאל קענען זאגן קרבנות, זאל קענען דאווענען על סדר התפילה. פון וואנעט לערן איך ארויס אז מען דארף האבן 10 מענטשן? פון ונקדשתי בתוך בני ישראל בתוך תוך זאגט די גמרא אין מגילה, און דארט שטייט ולא תחללו את שם קדשי, דארט ליגט די קידוש השם, מען קען דערקענען א עובד השם אז ער קומט אריין און ער שטעלט זיך פינף מינוט פריער, איז א סימן ער האט א פינטעלע פון אהבת השם און א פינטעלע פון עבודת השם, אז ער קען אריינקומען, מען קען אריינקומען שפעט און זיך נישט איילן, און נישט געפערליך. כ'וועל דערציילן א מעשה, און מיט דעם וועל איך ענדיגן. א מעשה האט דער רבי יצחק זילבערשטיין, זאל זיין געזונט, דערציילט. עס האט אים אנגערופן א רב פון אמעריקע, און האט אים דערציילט די מעשה. ער האט געהאט א באלעבאס, א מכובד'דיגער באלעבאס. איז ער געווען אין בית מדרש דריי מאל אין טאג, אויף אלע תפילות, האט קיינמאל נישט פארפעלט. אבער אלעמאל געקומען שפעט. צוגעגאנגען אלס א רב, האט אים מעורר געווען. קום שוין ממילא, וואס קענסטו נישט באשטיין צו קומען אפאר מינוט פריער, זיך אוועקשטעלן דאווענען, עס אנטון טלית און תפילין, ווי א איד דארף אנטון, און זאגן קרבנות, צוגרייטן זיך צו א פסוקי דזמרה, צוגרייטן צו א קרישמע, צוגרייטן צו א שמונה עשרה, גייסט מקבל זיין פני השכינה. און ער ענטפערט אים, וואס שאדט עס? איך קום דאך, איך קום דאך דריי מאל, וואס איז שלעכט? איך קום דא פינף מינוט שפעטער, 10 מינוט שפעטער. עק וועלט? דער רב האט נישט נאכגעלאזט, איינמאל, נאכאמאל, נאכאמאל, שוין, ס'איז אדורכגעגאנגען, ער האט געזען ער טוט נישט אויף, ער רעדט צו א טויבע אויערן, ער הערט נישט, האט אויפגעהערט. איין טאג ער קומט אריין אין בית מדרש, און ער גיט זיך א קוק, דער איד שטייט שוין פאר, ער איז נאך נישט געווען, ס'איז נאך געווען פארן דאווענען, דער איד שטייט. געטון מיט טלית און תפילין. אנגעטון גרייט מיטן סידור'ל און דו הייבסט שוין אן צו דאווענען, שוין, קען דאך געשען ביי יעדעם איינעם, נישט געמאכט קיין צימעס, צומארגנס עוד חו, און איבערמארגן עוד חו, האט ער שוין געזען הלא דבר הוא, איז ער צוגעגאנגען צו דעם איד און פרעגט אים, ילמדני רבינו וואס איז דא געשען? פרעגט אים אלע, עפעס זע איך דא, דערציילט ער אים, זאגן דעם סוד, איך האב א גרויסע קאמפעני, א גרויס געשעפט, א manufacturing, איך האב אינשורענס, אבער ס'איז נישט געווען אזוי אינגאנצן בשלימות, ויהי היום, מיט צוויי וואכן צוריק, האט זיך געגעבן א צינד אן א פייער, אלע ארבעטער זענען ארויסגעלאפן, מען שטייט אינדרויסן, איך שטיי אינדרויסן מיט זיי, מען האט אנגערופן די fire engines זיי זאלן קומען, און איך שטיי דארט און איך זע ווי דאס פייער הייבט אן צו פלאקערן ווייטער און ווייטער פון איין שטוב צו די צווייטע, פון איין שטוב, און עס הייבט אן צו גיין, און איך הייב אן צו קוקן וואס טוט זיך דא, נאך א מינוט, נאך א מינוט, נאך א מינוט, און דאן איז מיר געגעבן א קוק אדורך א בליץ, וואס שאדט עס איין מינוט, וואס שאדט עס פינף מינוט, וואס געפערליך, זענען אנגעקומען 10 מינוט שפעטער, און ס'איז שוין געגאנגען אינגאנצן לטמיון, ס'איז אינגאנצן אינשקייט, און די אינשורענס האט עס נישט געוואלט אנערקענען ווייל ס'איז נישט געווען גענוג, און האט פארלוירן א הון רב, האט ער געזען אז ס'שאדט יא מ'קומט אפאר מינוט שפעטער. וואס דארף א איד ווארטן אז ס'זאל זיך אנצינדן א פייער, און ער זאל ווארטן אז די פייער זאל אים דערמאנען אז ער דארף זיין אין צייט און אנטון די תפילין ווי א איד? חס ושלום, יעדע איד זיך אמת נאר ס'איז א פינטעלע וואס א מצוה לעורר, און אין זכות דארף דאך גיין ווייטער אבער דער זמן לאזט שוין נישט, אין זכות פון דעם אלע וואס מ'איז דא צוזאמגעקומען זיך, און מ'האט דא, און ר' מרדכי האט גערעדט זיינע הייליגע לעכטיגע ווערטער, יעדעס ווארט קודש קדשים, און אידן נעמען אויף זיך עפעס א פינטעלע פון קבלה נשנה צו ווערן, אביסל בעסער צו ווערן, אין זכות פון דעם זאל זיין א חיזוק פאר די אלמנה, א כח חיזוק פאר די יתומים, א חיזוק פאר די גאנצע משפחה, א חיזוק פאר גאנץ כלל ישראל, מ'זאל זוכה זיין צו א לעכטיגן יום טוב, און מ'זאל זוכה זיין מקבל צו זיין פני משיח צדקינו במהרה בימינו אמן. א גרויסן שכוח הרב אבדני יהושע פירער. We'll have דברי סיום. דער שווער ר' מענדל, רב און שליח אין מאסאטשוסעטס, רבי חיים וואלאסוב. I'll speak in English. Honorable rabbis, askanim, relatives, and members of the community. We're gathered here for an evening of reflection, והחי יתן אל לבו, inspiration at the conclusion of the shloshim for הרב מנחם מענדל בן יבדל לחיים טובים הרב מאיר יעקב שיחיה פלוטקין. The Rebbe writes in a letter, and I'm quoting, We heard this, and it is well knowing the teaching of the Baal Shem Tov, that it is worth for a soul to descend below and to dwell in a physical body for 70, 80 years in order to do a favor one time during their lifetime for a Jewish man or woman, either a physical or a spiritual favor. Reb Mendel had a tremendous zechus that during his short lifetime he helped and did favors to many people. Reb Mendel did this all with modesty and simplicity. Reb Mendel did not consider that what he was doing was something special or out of the ordinary. It was all done matter of fact. מעולם לא החזיק טיבותיה לנפשיה. Reb Mendel never took credit for himself, for he did not think that what he was doing was special. This was all something that it is self-understood and no big deal. It all came out of his deep-rooted יראת שמים and אהבת ישראל, caring for another Yid. Reb Mendel's life was cut short, and he leaves behind אלמן צו לאנגע יאר, a pregnant wife, our beautiful daughter Goldie, and their nine טייערע קינדערלעך. We don't always understand the ways of Hashem, but we know and we believe with complete faith that whatever Hashem does, He is perfect in His ways. No one can question His ways. השם נתן והשם לקח, יהי שם השם מבורך. The פסוק in תהילים states, ימים יוצרו ולא אחד בהם. The פסוק is explained in Chassidus that a person is given a certain limited amount of days, ימים יוצרו, and he is charged that ולא אחד בהם, to bring these days the אחד, the oneness of Hashem. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. A person has the exact amount of days and years to fulfill this mission. When a person accomplishes his mission in this world successfully, then he is בא בימים, comes with all the days that were given to him, filled with the קידוש שם שמים into the world. Some people are given 70 years to come accomplish this שבעים שנה. ימי שנותינו בהם שבעים שנה. Some people are given 80 years to accomplish this. ואם בגבורות שמונים שנה. והיה ימיו 120 שנה. Reb Mendel עליו השלום accomplished his task in 43 years of his short life. The word ולא is 42, equals the gematria is 42. Together with אחד is 43. The years of the life of Reb Mendel, ולא אחד בהם, he brought the קידוש שם שמים in his 43 years of life in this world. Sometimes it takes a long life to earn עולם הבא. But Reb Mendel earned his portion in עולם הבא in a short, in less time. The פסוק in Keheles says, מתוקה שנת העובד אם מעט ואם הרבה יאכל. Rashi in one פשט explains that this means that whether you live a short life or a long life, you get your full reward just like the one who lives a long life. In the Gemara in the Yerushalmi, we find a very interesting story about one of the רבנים of the אמוראים who died at the age of 28. And they came up and they gave a eulogy. And Reb Zera went up and said about him the following. We can compare the cases with Rabun, the son of Rab Chia. He says we can compare this, a person hired workers. One of the workers did his work with more diligence and dedication than the others. He was also more successful than the others. The king gave him special attention and used to take him out for short and long walks. When the time to pay came, all the workers gathered, and the king paid everyone, including the worker that spent time off. The workers were all complaining to the king why he deserves full pay. They said, "We worked hard all day. This one only worked for 2 hours a day. Why should he get full pay?" The king answered that this person's success in 2 hours is more than what you did all day. So Rav Ze'era concluded that what Rabun accomplished in Torah for in 28 years in his short life is more than a diligent student can accomplish in 120 years. The amazing, unbelievable accomplishment and חסד that Reb Mendel עליו השלום did in his short 43 years is much greater and reached much further than someone living 100 years. The Imrei Emes said by the levaya of his father, the Sfas Emes, at least he said he had arichas yomim. A brother questioned him because he was only 58 when he passed. Why would he say he had arichas yomim? The Imrei Emes replied, I said arichas yomim, not arichas shonim. Reb Mendel may not have had arichas shonim, but he had arichus yomim. Today is Rosh Chodesh Sivan. The pasuk says, "Va'yoyim hazeh ba'u midbar Sina vayichan sham Yisrael keneged hahar." On Rosh Chodesh Sivan, the Jewish people camped at the foot of Har Sinai in preparation for Matan Torah. Rashi says, "Vayichan sham Yisrael neged hahar ki ish echad b'leiv echad." We are all gathered here in unity and to gain chizuk v'hisoiderus from the life and legacy of Reb Mendel Olav Hasholem. I would never imagine that I would be standing and talking about my dear son-in-law, Reb Mendel, in the past tense. Those of you who had the good fortune to know Reb Mendel know that Reb Mendel was efficient, smart, and always took charge. It is very difficult to talk about Reb Mendel in the past tense. The chesed that Reb Mendel did is legendary. And mi yiten lonu tmurosei. Reb Mendel did his chesed with mesiras nefesh and total self-sacrifice. In many situations, people who encounter a problem, especially when they run into financial difficulties, need to ask others for help. And then sometimes a person will help and sometimes they won't. By Reb Mendel, it was the other way around. He never waited for you to ask him. If he noticed, and we heard the story from somebody before, from the rabbi before, if he noticed that you can use some help and financial guidance, he would offer it to you. Reb Mendel never asked for anything in return. He literally helped hundreds of people without ever asking for anything. In many cases, he would not even personally know the people he helped. He would help everyone and anyone he could. The Chazal tell us, helping someone with a loan is even greater than tzedakah, as this allows the person to keep their dignity without being degraded and ashamed of receiving tzedakah. Reb Yonason Eibschitz expounds the pasuk in Kesef Talve Esami, that the kesef that you lent, the help that you gave the people through loans, is telave, will escort the person into Gan Eden. There is an old Jewish expression, as mit an Eitze schlogt man sich nicht an. If someone doesn't ask your advice, don't give it. But mit a Teuve schlogt man sich ja an. With the favor Mendel did offer to you without asking. That Mendel could not stand waste and people's negligent in paying exuberant finance charges just because of lack of attention and knowledge of how the system works. He would offer his guidance and extensive knowledge to help get you out of debt and repair your credit scores so that you can be in a much stronger financial position. The Mendel was a genius, Bechlal, but specifically, he knew how one's credit card is so important. He knew how to deal with the credit score reporting agencies. He knew how to fix and clean up your credit. He would push it, help lots of people get out of terrible credit scores and place them on a solid, healthy credit score. While Reb Mendel helped you with the loan and with guidance on what to do, he did not just move on. Reb Mendel would be on top of you and call you and demand that you work hard to do what was necessary. He would call and urge you to go along with the plan for a healthy recovery from the mess you were in. Reb Mendel did big favors, but in doing so, he took substantial personal financial risks every time he helped someone. Reb Mendel would ask other people for loans so that he could loan it to the people who were desperate and needed a short-term loan to help them in their short-term predicament. Reb Mendel did not have the means to do the loans from his own money. Reb Mendel would enlist the help of others. He would personally take out loans from his family, friends, and acquaintances. so that he can help those in need with a loan. If someone refused to give him the loan that Reb Mendel needed, he would tell them, You are losing an opportunity to do chesed with someone else, and he would move on and get the loan elsewhere. Reb Mendel was especially concerned when it came to shluchim of the Rebbe. The shluchim are always in need of funding and sometimes don't have the expertise in finance. They get themselves into large amount of credit card debt and pay exuberant amounts in interest and other credit card charges. Mendel would give them substantial short-term loans while he guided them to fix up their scores. He saved shluchim thousands upon thousands of dollars by fixing their scores and showing them how to do balance transfers. I recently asked Reb Mendel how he is able to help so many. He reminded me of a story of the Rebbe. In 1941, as the refugees were running from the ever-expanding Nazi Yamach Shemam regime, the hotels in Vichy did not welcome the, the influx of helpless refugees with open arms. In fact, to even walk through the door of a hotel, a guest had to prove that he or she possessed at least $100, a sum far beyond the scant means of most refugees. The Rebbe had a single $100 bill, which he did not hesitate to put to good use in service of others in need. He would venture out to the teeming streets seeking unmoored refugees and families with nowhere to go, happily handing over the bill of admittance. He would then direct them to the hotel where he was staying. After they were admitted, they would secretly slip the bill back to the Rebbe unnoticed, only for the Rebbe to hastily return to the streets, filled with souls in transit, seeking safety from the storm and giving them that same, recycled that same $100 bill. Reb Mendel was telling me that he's recycling the same money over and over again to help as many people as possible. For personal reason, it was very difficult for me to be here today. We are Mirza Hashem doing a chasana for our son Shalom Dovber tomorrow night in Brooklyn, New York. It was hard for me to be here. However, witnessing the unprecedented, amazing love and the 7,000 pledges of over $1.2 million raised for the family of Reb Mendel, I wanted to be part with all of you wonderful people together in honoring the legacy and memory of Reb Mendel. As you know, Reb Mendel left behind a mourning wife, our daughter Goldie, and nine orphans, our grandchildren, Nochum, Yisrolik, Shena, Levi, Yosef, Chayamushka, Shneir Zalman, Feiga Tzippa, and Relke. How do we find the means and the words to comfort our daughter and grandchildren who just lost their beloved husband and engaged father? It is not easy watching a little 6-year-old saying Kaddish for his father. I must say, the unbelievable expression of Emunah and Betochon in HaKadosh Baruch Hu, displayed by our daughter Goldie, After such a tragic and devastating experience, is what is going to get her and the family and us all through all of this mess. The letter Goldie wrote to the community brought about such a spirit of simple trust in Hashem. The world over, in the way that expressed the determination to bring up her children in the way she and her late husband, she will continue to raise them to be strong and good Yidden. בכה רבי ואמר, יש קונה עולמו בכמה שנים ויש קונה עולמו בשעה אחת. Many of us work hard for many years to try to make a Kiddush Hashem. Unfortunately, straight from her husband's levaya, our daughter Goldie was rushed to the hospital for life-saving emergency surgery. Baruch Hashem, She is currently recovering and making good progress בעזרת השם. Let's us all give a ברכה for גאלדא רעכל בת שרה נעמי. פאר רפואה שלימה וקרובה ונאמר אמן. גאלדי with her unyielding אמונה was able to make a true קידוש השם the world over. She took her terrible misfortune of losing her husband of 19 years and her life was shuttered and she turned it into a huge קידוש השם. In the hospital after surgery she asked the team of doctor if any if anyone was Jewish. One woman doctor responded that she was. So Goldie asked her to bench Licht Friday before Shabbos for her health. She signed up the children of the chief doctor in NYU for a letter in the Sefer Torah. She had her brother Pacey, who was visiting her, put on tefillin with the Jewish doctor. What a Kiddush Hashem and chizuk to us all. Life is a journey. As you know, the Bnei Yisrael journeyed 42 masos, Mem Beis 42. The Baal HaTanya explains in Likutei Torah that these 42 masos are elevation. Each masa has one elevation. The Alter Rebbe explains that this is why in the first portion of the Shema there are 42 words corresponding to the 42 masos and aliyahs in the journey of a Yid. This is associated with the Shem Mab, Shem Mem Beis, the name of Hashem that equals 42. The Alter Rebbe asks that Shema is because, but the name of Mab is Gevura. The Alter Rebbe explains that the love of Shema is love of Bechol Moedecha, which is Bli Gvul, without the limitation of the kli. It goes beyond the vessel, beyond limitation. To give such a strong, unlimited chesed, you need gevura. You need the gevura to push the chesed. You need strength. Mendel did his chesed with strength, without limitation. He took personal risks as long as he could help the other person. Ordinarily, when a person is willing to help, he wants to make sure that he won't get hurt from the help that they are providing. Reb Mendel did not care. He gave without limits. He gave with gevura, with strength. Reb Mendel was unique. His toiva was in a way of b'chol mo'idecha, above and beyond. It was the true oisin ritzoni shel mokim, doing the ratzin of a Kodesh Baruch. On a personal level, I've never experienced such love and support by the community and the family. I didn't have the, I don't have the proper words to express how both the extended Volosov family and the extended Plotkin families came together to care and to take care of Reb Mendel's family. Unfortunately, it was through a tragedy of this magnitude that has touched so many people and communities all over the world. Look at the people who donated. Look at the well wishes. It is truly overwhelming. We should only know Simchas. I personally experience enormous kindness and chesed. The Toronto Jewish community, in all aspects, bin gufam, benafsham the community got together to support and help the Plotkin family. This is unprecedented, and there are no words to properly express the extent and the devotion of this special community. I could stand here all night listing the people and organizations who were so helpful. Mika Amcha Yisrael. This is truly amazing and special community, hard to find anywhere else. Mendel was a true God-fearing Jew. He was a Yirei Shamayim Baseiser. He was medagdek bekalaki bechamura. He was, there is a Yerushalayim begolui, but he was Mekadesh Shem Shemayim and Shem Lubavitch in the world with his friendship, decency, and menschlichkeit. I want to conclude with the following. After the terrible tragedies of World War II, in which 6 million Jews and 1 million children were so brutally murdered by the Germans, ימח שמם וזכרם, and after the war was over and everybody was broken, people were looking for ways to remember and to commemorate this terrible tragedy. There was an idea that was floating around and was quickly adopted by most as a brilliant idea and a beautiful way to honor the memory of the Kedoshim and keep them in mind. The idea was that in every home, when there is a Seder conducted, they would leave one seat empty. That would represent the empty space of an innocent child that was murdered. This idea was accepted by most everyone, and they presented it to the Rebbe for his endorsement. Everyone was sure that this was such a good idea and there would be no objection. The Rebbe said, I have a better idea. Instead of leaving a chair empty to remember the missing child, why not everyone make an effort to fill that empty chair with a child who would otherwise not participate in a Seder? This way, we will not only commemorate the loss, but we will actually be doing something about the loss by filling and bringing alive the precious souls that were lost with the finding of a soul that would not would be lost with us without having him at our Seder table. We are gathered here not to cry for a life that was short lost was short, a blooming tree that was cut off in its beautiful growth. We are here to learn and to gain strength from such a special individual that lived a life of emes, yiras shamayim, and true chesed. How to continue and fill the void that he left with his passing. So, there is various different ideas that are floating around which will come into fruition. Right now, there is something we can do. What we can do is to extend ourselves to help and to continue in the fundraising for the family that has been like preceded all expectation, exceeded all expectations. There's the Raise-a-thon, everybody outside here. Please do something practical, and then when there is the plan going to come into fruition, we will let the community know. Rabbi Yochanan, I'll finish because we're late over here. I just want to say this, that Reb Mendel was a devoted father and a devoted husband. The very last Chol HaMoed Pesach, he took out his children for full Chol HaMoed trips every single day of Chol HaMoed. He really connected and was a hands-on father. He was also a devoted and caring husband who cared deeply about his wife Goldie. Kein ayin hara with such a large mishpacha, Reb Mendel was always there to help his wife. He would bathe the kids, put them to bed, and do as much as possible to assist his wife with cooking, cleaning, and taking care of the children. He was a loving son. He loved and respected his parents, Rabbi and Rebbetzin Plotkin Larichas Yomim Vishonim Tova. It is painful to do a levaya for a parent, but how much painful it is, I saw at the levaya for the Plotkins to have to bury their young son, 43, מ'זאל נישט וויסן פון קיין צרות. He even got along very well with his father-in-law and with his shviger. He got along very well. Many years ago, he told me that a son-in-law once wrote to the Rebbe that he had a hard time working with his father-in-law. And the Rebbe told him, look, I work for my father-in-law, and we get along very well. Reb Mendel was a devoted brother to his brothers, sisters, and their spouses and children, and to his wife's siblings and their spouses. It is heartwarming to see the extent Mendel's and Goldie's, צו לאנגע יאר siblings, their spouses, go out of their way to help Goldie and her children with such devotion and dedication. Reb Mendel would always like, I believe this because we have to daven mincha, I think. Reb Mendel, Hashem took you, it's not out of our control. and your wife was left without a husband, and your children without a father. The Zohar states on the pasuk ve'ein shilton b'yom hamavis, a person is not in control to say, wait for me until I will do my accounting, until I will instruct my family, and then I will go. Hashem chose a different path than you and the family had imagined. But we pledge, bli neder, to take care of your wife and your children to the best of our abilities. The community has shown that they will not abandon or forget all the good you have done in your lifetime. We will make sure to take care of your family as best as we can. Reb Mendel passed away on Shabbos Kodesh Parshas Kedoshim, Parshas Kedoshim Tiyu, Malchus Shebitiferes. As we are approaching the Yom Tov Shavuos, we extend the traditional bracha of Kabbalas HaTorah b'simcha, b'simcha b'pnim. In the merit of Reb Mendel, we know that the taich of Hachai Yitein Eliboy, Hachai is the Chai Elomim, the Eibishter, the eternal Chai, that he should Yitein Eliboy lehetiv, to do good for all Klal Yisrael, b'toiv hanira v'hanigla, visible, and appreciate the mamish begashmias. We should all have arichas yomim v'shonim toivis, and only goodness in the open and the revealed way, and Kabbalas HaTorah b'simcha u'pnimius. Thank you for listening. Just take off your. Yashakoyach, Rabbanim, and everybody for joining. I want to give a quick Yashakoyach to the Ma'arganim. I don't know all of them, but I was given a list of a few people that should get a special mention. To Rabbi Izzy Miller for his enabling this evening to happen, to Avrumi Freeman, to Savers, to Rabbi Kiva Bolter for the tech support, and for the Beis Yaakov for the Achsanya. I want to give especially a shakoyach to the Rabbanim and Rav Alosov for coming to this event despite the Tircha, Rav Agoin, Rav Yeshua Firer, Rav Kanner, and we should gather only for Simchas, and we'll daven mincha now. And I want to thank everybody who joined us here on the live stream. My name is Akiva Balter, and I had the privilege of directing the event for everyone who joined on the live stream. I'm also a neighbor of Reb Mendel. He lived 6 houses down from me, and the void is real. We drive by his house on a regular basis, and it's a physical void, and certainly also a emotional one. We certainly hope, as Rabbi Volozov said, that we'll be able to rebuild and fill the void. I will be stopping the live stream shortly. Thank you.